chicos y chicas de YouTube, yo soy Fátima del canal La Diversión con Fátima. En este video les voy a enseñar mis perros. Nada más déjenme ahorita que los encuentre y se los muestro. Vean. Ay, ¿dónde se meten estos perros? Vengan, esta es mi casa. Vengan, vengan. Doc, mi primer perro y el bonito y más favorito es Doc. Ya los encontré, vengan. Ay, miren. Aquí están unos afuera, pero es mía. Se los busco. No sé. No creo. A ver. ¿Los ven? Si los ven, ellos son mis perros. A ver, vamos. Ahí está. Ese es Doc. Ahí está Doc. Vamos, les voy a mostrar algo que me encanta. Venga. Ay. Vengan, chicos. Aquí les voy a mostrar algo que me súper encanta. Vengan. Oh, miren qué hermosura. Tan hermoso. Miren, están comiendo. Están hermosos. Bueno, chicas y chicas de YouTube, esto ha sido todo el video de hoy. No se olviden darle like, no dislike. Y mi canal se llama La Diversión con Fátima. Chao.